Al atardecer, el cielo de Miami se llena de vida con el vuelo sincronizado de cientos de ibis blancos. Estas elegantes aves surcan el aire con sus alas extendidas, reflejando los últimos destellos dorados del sol sobre su plumaje níveo. Forman bandadas en patrones fluidos, como si un director invisible orquestara su danza aérea. Al pasar sobre las palmeras y los rascacielos, su inconfundible silueta de largos picos curvados dibuja sombras momentáneas sobre la ciudad. El suave murmullo de sus alas acompaña el bullicio urbano, creando un contraste entre la naturaleza salvaje y la modernidad de Miami, un recordatorio de la belleza que aún persiste en el corazón de la urbe.